النعم والكافئ المزيد. والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد التنبيهات والإشارات Ebu Ali Sina behsa qiyasê şeklê dudiya em dixwînin di heqê wî de çû xeberdan dikin. Ca wellezîne yehtecûne bî fîl îstintacî. Ew ev ê ku ji xwe re delîl tî şeklê sanî ev e ku ew dibê qiyasê tune ji du mutleqeteynê bi îtlaqê am wela mumkîneteynî wela xeltî mînima û mucîbeteyn û salîbeteyn û an mumkîneteyn a hasil dibê dibê. Ancak xîlaf dibê di mutleqeteyna îza îxtelefa fî fî selbî wel îcabî. Ya wellezî yehtecûne bihî ê ku delîla xwe pê tînin ku qiyas tê de heye fîl îstintacî di netîca an mutleqeteynil muxtelîfeteyil keyfiyetî. Ji deha mutleqê ku muxtelîfeteyil keyfiyetî keyfiyeta wan yek yek jî îcab e yek selb e. Yanî suxra mucîbe kubra salîbe. Salîbe. Û we kubrahuma ewan her du mutleqê ku muxtelîfül keyfiyet e jî kubrayê wan kulliyet e. Kubra kulliye cüziye nîne. Mimma senezkuruhu ji mayo ku em ê zikir bikin. A wellezîne yehtecûne bî fil îstintacî ewa feşey'un la yattaridu ev ye tiştekî wisa ye carî nabe fil mutleqil ammî wel wucûdiyil ammî. Di mutleqê ammeyê bêcîhet, wucûdiyê ammeyê bêcîhet ev di van her dua de mutleqê amme û wucûdiyê amme welew kî kubrayê wan kulliye be jî netîce jê dernakeve. Netîce jê dernakeve. Çima? Lienne l-umdete hunake îhtimal wexta ku mutleqê amme wucûdiyê amme be umde îmme l-eksu gere heml sere bêne kirinê hemla wan nayê kirinê hemla wan bê kirinê gere eks wan derkeve. Îhtimal tî gere eks bikî çimkî heml nabe tu mecbûrî eksê bikî ku te eksê kir yanî te mehmûlê kir mewdû mewdûê kire mehmûl wê gavê tê bidî ber kubrayê ê jê çê dibe çê nabe ew ê gavê belî bike. Ê wiha ma mutleqê ame wucûdiya ame la yen'ekîsanî fî selbî. Di selbê de nayên ekiskirinê. Yanî tu karî mesela la şeye minel însanî bi hecerîn ne were la şeye minel însanî bi hecerîn dê ca ekis bike bi la şeye minel hecerî bi însanî. He? La şeye minel însanî bi hecerî la şeye minel hecerî bi însanî. Ewil me got wehma la yen'ekîsanî fî me got kî me got kî me feşeyun la yattedü fil mutlaqil ami vel vücudil ami lel umdete huna immel eksu wehma la yen'ekîsanî ewil xulf. İmmel eksu ve ewil xulf. Yan gere çi be yan ekis yan jî ku xulf netîce jê dernekeve. Yani tu eks bikî jî ew çênabe netîce jê dernekeve. Jê dernayê. Bele. Ew xulfu bi istimalin neqîdî tu neqîdê bînî qulanmiş bikî û efendim netîce jê dernekeve. Erê. Ve şeraitun neqîdî fîhima şertê neqîdê di mutleqa amme û di wucûdiya amme de şertê neqîdê la yesuhu. Şertê neqîdê ne sahîh e. Ê ku neqîd ne sahîh be yek jî ji bo ku. Ji bûna ku netîce jê derkeve, çimkî îstîmala neqîdê bikî. Îstîmala neqîdê jî nayê kirinê. Neyê kirin netîce jê dernakeve. He? Netîce jê dernayê. Ê ku netîce jê dernakeve demekî mutlaqa amme, wicûdiya amme di van her diya da evana çi nabin? Evana neka netîce ji wan dernayê. Netîce nînin, netîce nabin. Ji wan dernayê. Bene. Dibê kî eqûlû şarih dibê e dibêm kî القائلون بأن الاقتران بالمطلقتين قد ينتج wan qailê ewan ulemayê mantiqiyînê ku dibêjin kî îqtîrana bi mutleqeteyna yanî du heb mutleqa tu wan beraber bikî bi hevdû re du suxra mutleq suxrakî mutleq kubrakî mutleq evana ku herdû jî mutleq in bê qeyda deruret û dewamê bi wan ve tune be. Qeyda deqekî deqekî ez cewab bidim îzna te pê hebe. Ew çi bû ya bû? Dê te got Xwedê sebrê bide. Na na go tişkî kurê min tişkî pirsî go quwa te bû a Yaşar û min Yaşar. Tamam kerem ke. القائلون بأن الاقتران بالمطلقتين والخلف وشرائط النقد فيما لا يصح. إذا القائلون بأن الاقتران بالمطلقين قد ينتج Ew dibê ê ku diqalê ku dibê netîce dide yehtecûne fî beyanil întacî tareten bi eksî salîbetî we reddî lel ewelî carna delîla xwe tînin bi eksa salîbê yanî salîbê eks dikin û we reddî lel ewelî red dikin bi bal şekilê ewil va. Wê gavê çi dibe netîce goya jê derdikeve. Leyla xwe bîtîne. Atbû wehwe بأن الاقتران قد ينتج يحتجون بعكس الصالبة ورد الأول أبيض مبني على أن سوالب المطلقات تنعكس. Ev ya delîla ku salibê mutleqata eks dibin. Salibê mutleqa. Mesela la şeye minel însanî bi hecerîn û la şeye minel hecerî bi însanî. Ku em ya em bêjin û li ser li ser şekilê ku em bêjin eks dibin. Salibê mutleqa eks dibin. Me got ki القائلون بأن بأن الاقتران بالمطلقتين قد ينتج يحتجون في بيان الإنتاج تارة بعكس السالبة وتارة جي يادجي بالخلف. يعني أخو بخلفيت. يعني يعني كل نتيجة جي ودرنا. وهو خلف جي قولهم في اقتران كل جابة. كل إنسان حيوان. ولا شيء من آباء. بني شرط بني شكل ثاني حد وي أوسط كيا محمول كبراي أو محمول كبراي. محمول صغرى محمول كبرى. بني كل جاء باء كل لا شيء من آباء. باء باء أو حد وسطه. Peki li ma cev u e. Yani kullu ce be ve la şey'e min e be. Te be be jê derxî. Ne var e? Ev be ev be la şey'e min ce e. Yani em ija ew ka wî çêkin em bêjin em cew eyê gote ija em bi nav bêjin yani bi cimla bêjin. Kullu ce kullu insan hayvan. Ve la şey'e minel hacer bi hayvan. İlem yusaddaq la şey'e min cebbe. Şeyki ji insan hacer nene. Eğer ki ilem yusaddaq la şey'e min cebbe. Li gorî şeklê sanî ew çêdibe. Kullu cebbe. La şey'e min E B o zaman la şey'e min C E. Ne var? La şey'e min C E. La şey'e minel insan bir hacer. Eğer ki kullu C B bu. E benine halde ile müsaddak la şey'e min C E. Eğer ev ne rast be la şey'e min C E fel nakidu fel yasduk nakidu bira nakidi rast be. La şey'e min C E taliba külliyeye. Taliba külliye. Nakidi taliba külliye çiye? Muciba cüziye. Muciba cüziye. Muciba cüziye. E vakta ku la şey'e min C E ne sahibe evi gabe ba'du C E sahib. Demek ki la şey'e kullu C E ne var? Ev yakun ev yani kak ev ya tekin ev ba'du C E ava çeke. Be ba'du C E Çuna kullu C E B bice ba'du C E Evet. ve la şey'e min E B Bale. Ha. Ademini kül, iktiranu kullu C B çunayla bi ba'du C B ba'du C E Bale. Ev ek kete ortaya kete bu haberi ev ki haberi sonra Bale. ve la şey'e min E B ev eci dişe haberi mübteda'yı kubraya mahmuli kubraya mevdu'i kubraya Evet. آه ونضيف إلى الكبرى كبرى كل شيء من آب بعد جاء ولا شيء من آب مطبكم ينتج من الأول شكل أول وقال كل جابه لا شيء من لا بعد جاء بعد جاء لا شيء من آب وقال النتيجة ينتج من الأول شكل أول أو يا لا شيء من آب أو يعني كا د د أو كده نتيجة د جسوراي جزئية سندية وجكراي جي نجيب كده سلبية سندية وقابي نتيجة بل ليس بعد جابه بعدك إنسانا لا شيء من أب بعدك إنسان حيوان نينا راست. إفياجي الدروة أو جينا وخلفة. هو خلف هو نقيض الصورة يعني خلفة أو نب demek ki tiştî ku dibê jê çêdibe wa li gorî neqîdê jê çênebû. Bi neqîbtiyê jê çênebû ama bi çi bi بالرد بالشكل الأول با مبني على أن سوال تنعكس بعكس شيء. بعكس شيء. وهذا مبني على أن المطلقات هي مبنية مطلقة تتناقض. قضية مطلقة أو جي نقيض جوارها دباكو به. دباكو به. أبا شمكي لا شيء من آباء أبيا نقيضيك مطلقية. لا شيء من الحجر بإنسان قد يكي مطلقية قيدك البري تنية. نقيضي كيا نقيضي موجبة نقيضي موجب صالبة كلية نقيضي موجبة جزئية ذاتي بعد آب بعد جاب أو ذاتي. وقد بينا ما برد جيجوك أن المطلقات لا ينعكس سوالبها. مطلق تنعكس كنا ما صالبه ونا نعكس كنا. نعكس كنا. وأنها وماجوكي مطلقات لا تتناقض في جنسها. مطلقات بهفدورة تناقضها هون شنو؟ نقيضيتها هون شنو؟ إذن وقتكو أن المطلقات لا ينعكس تقول ديلا خطين بعكس الصالبة. ماشي قلت مطلقات لا ينعكس لا ينعكس ديلا بعكس الصالبة برد. دليل ضدها وتارة بالخلف. وخلف واجهك ما قلت شيء. Me got ki fel yusta neqîdu ve nudîfu ilel kubra yentecu ewa ve neqîdu suğra ve enna la tetenaqedu me got mutleqet jî tenaqud nava de çênabe fî cinsîya fe îzen dime bi tareten bil xulfî jî nebû çimkî ku bi xulfê be gere neqîdê ew ê bînin neqîdê kubrayê bînin. Neqîlê kubrayê bîn. Ê wexta ku neqîlê kubrayê bîn me got neqîtî ji dê re çênabe. Feîzen qed betele îhtîcacu. Tamamîlen delîla wan ku delîla xwe bi bi eksa salibiyetê tînin û cara dijî bi xulfê tînin ev her du delîl jî bûn betal. Ê ku bû betal demekî ji mutleqetê muxtelîfil keyfiyet û kubrayê wan kulliye be Ji vana netîce dernake. Qewluhu bel pekî wellezî yehtecûne bî fil îstînca tacî ev bû. El muxtelîfeytîl keyfiyetî kubra ma kulliyetî ma senfikru fe şeyun la yattarîdu. Ev me got tiştekî ye ku la yattarîdu carî nabe. Pekî ji çawa ye? Tu çêke. Wisa ye. Binê, Wellezîne yehtecûne bî fil îstîntacî anil mutlaqeteynil muxtelîfeteyl keyfiyetî Barê meslê ewil peydana me xwendin. Görüşê wan tev çürütmüş kir. Görüşê wan çürütmüş kir. Ka görüşa te çi ye? Aya be got feşeyun la yattarîdu. Û te got mîsala te anî îspata ku la yattarîdu ye. Îca ku îca ku çawa be îca çi ye? Pekî tu bibêje. Û bel innema yen'eqidu fî hâze şeklî minel mutlaqatî Qiyasen min muqeddimatin fiha mucibetun ve salibetun. Ancak innema yen'aqidu fi hâze şeklî ji vî şeklê sanî ku heddê ewset mehmûlê suxra û mehmûlê kubrayê be. Mehmûlê suxra û mehmûlê kubrayê be. Yani mesela te dî ku me got kî di mîsalê de me maniya wa got kullu cebe La şey'e min e be. Ne var e? O halde la şey'e min ce e. Yani kulü ce kulü ce be. Ve la şey'e min e be. Bize be kulü ce be. Hayvanun. Ve leyse kullu hacerin Ez sana bêjim, ez sana xwazim bêjim. Ez dixwazim ki ez hedê ewsat ji te re bêjim ki Tam ji bo bê sekinandinê C, B û B. Hedê ewsat B û B yê. Ah, B û B. Yani mehmûlê suxra û mehmûlê kubra yê. Tamam. Û di vir de di vir de jî netîce tabi'ê çi ye? Tabi'ê kubrayê ye. Çimkî kubra salîbe ye. La şey'e min ce'e. La demek kullu ce be kullu insan heyvan. La şey'e minel hacer bi heyvan. O halde la şey'e min ce minel insan. Çünkü kullu insana heyvan bû. E ne var e? E piştî ku tiştekî ji hecera heywan nine o halde tişkî ji insana jî heywan in. Nine rast. Çêbû ya bû. Evet. İca me ve neviyali. Kam bilgar ica xeberdi. Ve in bel innema yen'akidu fi hada şekli min el mutlaqati qiyasen min muqaddimatin ve fiya duwan muqaddimata mucibetun ve salibet. Bele. Duwan muqaddimada mucibe hebe, mucibe sura be, o salibe kubra. Bele. Ve iza kane salibuha salibê wê jî min şertiye en tenakîse. Salibê wê şertê wê ku bê ekiskirinê. Mesela di vir de me got la şey'e min e be. Tu nikarî li bêjî la şey'e min be e. Aynı ya. He? Yani piştî ku şeyekî ji hecerê însan nine, şeyekî ji heywan nine, şeyekî ji heywan jî hecer nîne. Aynı ya, erê. Rast. Aynı. Bele. Min şertê en tenakîse eksa jê çêbe yan ekis çênebe liha neqîrun min babiha. Te got ku ve tareten bil xulfî û ve qewlu ku mesela ku çi ye ve nudîfu bi ew kê tareten bil xulfî. Ew wê gavê neqîdê wî tu ji bavî bînî neqîdê wî. Ji bavî bînî û têtiya tikî şeklê ewil Ku bû şeklê ewil ka jê derdikeve dernake. Ve qed alimte te zaniye eyyel qadayel mutleqete salibete kezalike. Kîja qediyê mutleqê salî be ku neqîd jê re tê. Ne wisa? Fehinake li wê derê îmkan he? Ve qed elîmte eyyel qedaya. Nabe mubteda. Şimdi Yani eyo istifamiye bixwînî. Yani tu çi jî bixwînî yani kezalike ne xeberî wî ye. Kî mef'ulî sanî? Mef'ulî sanî çi ra? Ji elîmte re. Qed elîmte ey el-qedaya el-mutlaqete salîbete te zaniye kezalike. Ve yaxud de têke eyo îstîfamiye cümle tamamî têke mef'ulê ewel û didiye talîqê çêke. Elîmte ey el-qedaya el-mutlaqeti ey el-qedaya el-mutlaqeti salîbeti ey el-qedaya el-mutlaqeti salîbeti kezalike. Yani ten'ekisu ya la neqîdu. Tamam. Fehunake li wê derê înkana telîfu min mutlaqeteynî yanî suxra mutlaq kubra mutlaq ew min daruriyeteynî suxra daruriye kubra daruriye ew min matbuqetin ammetin ve min daruriyetin eger ji vana çêbi çêbibe feşşertu en yextelifel qadiyetanî fil keyfiyet. Wana çê bibe şertê wî ku ev e her du qediyê ew ke qediya suxra û kubra di îcab û selbê de gere dek yek muceb be yek salî be. Yek muceb be yek salî be belê. Ve yekûnul kubra jî kulliyete. Awekî wê mîsala ku ana me got. Tedî çawa me got. Kullu C B la şey'e min E B la şey'e min C E. Mene. Ama wisa. Teviya zaniye. İca yekulu yekulu yani musanif dibêje ku el qiyasî fi hada şeklî qiyas di vî şeklê sanî de innema yen'aqidu min muxtelifatil keyfiyat. Mene. Ji wan qediyê ku keyfiyeta wan yanî îcab û selba wan ne yek. Yek mucîbe be yek salîbe ye. Bi şertî en yekûne salîbe tu ten'ekîsû begere. Gere en tek en yekûne salîbe tu ten'ekîsû. Gere salîbe jî eksa wê bê wekî ku me digot la şey'e min e be la şey'e min ce e. Salîbe jî eksa wî jêr çê bibe. Yani la şey'e min e be la şey'e min be e. Ten'ekîsû. Yan ten'ekîsû ya ew yekûne leha neqîdun min babiha. Dime şert du ne. Yani birincî şerta wî îxtîlafa di keyfiyetê de dengê pêk e. Kesênek en tekûne salîbe tu jî îxtîlaf keyfetî îxtîlafa keyfetê ku salîba wî jî bê ekis kirinê yan jî ekra salîbê çênebe en yekûne leha neqîdun min babiha. Û evê ku neqîd ji babî hebe jî kel mutlaqatil menakîsetî. Wan mutlaqatê ku eksê wan çê dibe. Ew kî ne? Û heye el urfiyetul ammetu. Serî me got urfiya amme, ammê ji çi ye? Ji mutleqeyê, ji wicûdiyê, ji derûriyê, ji la dewamê, ji dewamê. Tamam. Û wel wicûdiye. Tamam. Wicûdiya bi bi quwe û imkanê. Tamam. Û wel derûriyatu. Tamam. Mesela kullu insanin hayvanun bid derûre. Tamam. Veya kullu katibin yuhakriku asabi'ehu bid derûre mesela tu bêjî. Tamam. Fe inna tentecu basîteten ve mexlûteten. Evana eynê ji hev û qarişimê wan jî netîce didin. Netîce didin. Ve kedalîke wekî ku vana netîce didin xeltul mutlaqil amî vel mucûdiyî bid derûriyî. Mele. Mutleqê am û wel wicûdî û xelta mutleqê am û ava wicûdiyê tu xelt bikî bi derûrî, bi derûrî fî hada l-qedaya, fî hadihî l-qedaya. Di van qedayî urfiya amme, wicûdiyet û derûriyeta da tu wan qarişmişî bi derûret û mutleqata bi hevdora qarişmişî hev bikî di wan de jî netîce dide. İnnemâ yekûnu şertu îhtilafil keyfî vel kulliyetul kubra. Şert yek e. Çi ye? İhtilafil keyfiyetî, kubra û sugra herdu mucibe nîmin, herdu salîbe nîmin, yek mucibe yek salîbe û ve kulliyetul kubra kubra jî kullî be. We'lem enne hâzâ qewlun geyru mulexxas. Ev tiştê ku me got, gotinkî xulase nabe. Dewam çima wedalîke, çima milexes nîne? Lienne derûriye wel mutleqe, derûrî û mutleqê tu li heger bingoyê hevxê îza îxtaleta we kanet salîbetu mutleqete. Ame o salîbe jî mutleqe be, fe innema tentecanî eyda. Fe innema tentecanî. Ew jî her du netîce didin. He. Eyda çawa di urfiye ame wucudiye û daruriye feyna tentecû bin, eger darurî û mutleq wexta ku bên qariştmişkirinê ku salîbe mutleqe be ew jî netîce dide. Darurî û mutleq. Û mea kewnî salîbetî xeyre minakîsetî. Û te got şertê wî tenakîs û en yekûne salîbetû tenakîs û dê de jî di mutleqê de di derûriyetê de salîbe nayê ekiskirin. Çimkî ku mesela bî derûre hesasin be. He? Karî ev yanêka degişkî. Hay degişkî. Ma'a kewni salîbetî xeyrû minakîsetî. Salîbe eksa wî çê nabe kema senezkuruhu min ba'du. Em ê ji para zikir bikin. Qewluhu vel hukmu fil ciheti lissalîbetî. Hukm di cîhetê de yanî di cîhetê derûriyetê de, wicûdiyetê de, efendim mutlaqiyetê de eger hukm çi dibe bira bibe, hukm ji salîbê re ye. Yanî cîhetê salîbê çi be ew li gorî salîbê netîce jê derkeve. Salîbê. Cîhetê li salîbetê yan li salîbetil kulliyetê ji xwe berê me got salîbe kulliyê. Tamam. Hada bihesebi mezhabi zahiriyîne ku dibê wel hukmu fil ciheti li salîbetil kulliyetî ev ya li gorî mezhebê zahiriyîna ye. Tamam. Wedalike ev ya jî hasil e çima liennehum zahirî yusbitûne el-intace fi hada şekl. Bi eksi salîbetî ve reddi ile şekl evvelî. Zahirî isbata netîcê dikin di vî şeklî di vî şeklî hanê de şeklê di diya da întacê dikin bi eksî salîbetî. Salîbê eks. Dedi ku me got wela şeye mesela mîn e be dibê la şeye mîn be e. Ve reddi ile şeklil evvelî. Ve reddi şeklil evvelî. Henda vî şeklê sanî va şeklê ewel ve dikin. Yanî ku hedê ewsat dikin mehmûlê suxra û mewduê kubra. Wela mehalete şibenine yasiru salîbetu fi şeklil ewelî salîbe di şeklê ewil de dibe kubra salîbe dibe kubra û yekûnul cihetu hunake û cihet jî li wexta ku salîbe kubra be ala mezhebîyim tabiaten lil kubra tabiê kubrayê ew jî selbe ew jî selbe fetekûnu hahuna dibe netîce di vir da tabiaten li salîbetî netîce dibe tabiê salîbe ya netîce selb Netice selbe. Ve senubeyinu ve seyubeyinu şeyhu ew ê şêx beyan bike ku enne neticetel müteellîfî min daruriyetin ve gayriha. Netîca ê ku ji derûrî û xeyrî derûriya çê be tekûn û ebeden derûriyetun. Ew ê daîmî zerûrî be. Ev ê ku ji derûrî û xeyrî derûriya çê bibe ew ê derûrî be. Ha. Sewan kanetî derûriyetû fîya mûcîbeten ew salîbeten. Çi derûrî mûcîbe be çi salîbe be derûriyet İlla Yani netice derûrî. Örnek ew dikarî bêje zoran. Hêda em örneka wî bibêjin. Tamam me. Misala me pêşê de me got. Kullu ce kullu insan heywanun bi derûre. Tamam. Wela şey'e min e b Erê. Wexta ku la şey'e min e b la şey'e min c e bi derûre. Yani kulli insan heyewan Tiştekî ji hecerî bî derûre heywan nine, o halde şeyekî ji însanê bî derûre Yanî ku ji derûretê û xeyrê derûretê ji derûret û xeyrê derûretê ew kî qediyekî çê bibe netîca wî derûrî ye. Çi indî salî bibe û çi mucib bibe. Tam. Wisa ye. Tamam ez ran bes e îro. Îro bes. Esabekum Allahu xeyren kesîra.